my god. Oh my god! Watcha di weld yn byd! Gath y Tynelli Williamson ei ddarganfod yn y 19fed ganrif, ond does neb yn gwybod pam gath nhw ei adeiladu. Does neb yn gwybod faint o dyneli sydd yn bodoli. Mae cerdded o amgylch y lle yn teimlo fel cerdded trwy breuddwyd dyn gwyllt. Mae adroddiadau paranormal wedi dod o'r tyneli o'r cychwyn, ond da ni am fynd i lawr i gysgu efo ysbrydion. Wel, da ni nôl croeso i cysgu efo ysbrydion. Croeso nôl. Lle da ni tro yma, Iwan? Amy, dwi'n hapus i ddweud da ni ddim wedi gorfod trafeilio'n bell, achos tro yma, da ni yn Lerpwl. Wel, dwi wedi byw yn Lerpwl am blynyddoedd a dwi erioed wedi bod mor uchel â hyn, ac actually ar ben y Liver Building o blaen. Gafon i chdi wbeth, wyt ti rioed wedi bod o dan y ddaear? Na ddo. O na, dwi'n yn hoff o sŵn yna. Pai! Wyt ti'n barod am y Tynelli Williamson? Oh gosh, na, dwi'n eisiau neud o. Dwi wedi bod eisiau fynd fama am byth. Oh, mae'n scary yn barod. Oh my god, mae'n really dywyll. Ti'n barod? Oh, let's see. Oh my god, mae'r lle yma massive. Ti'n gwybod be? Dio ddim fel o'n i wedi dychmygu, ond dwi'n edrych ymlaen i wneud hyn de. Mae'n edrych yn wicked. Oh my god, sbio lawr fan'na. Mae hwnna'n actually terrifying. Dwi ddim yn mynd ffwrdd ia. Beth o'r tôn ddisgyn yna ni? Na, dwi ddim yn licio hynna. Beth sy'n ffwrdd yna? Ball ni ffindio allan. Dos di gynta. Stories di fod o'r cychwyn, ers iddyn nhw gael ei darganfod. Mae hwnna'n creepy. Mae pobl di ogla pethau rhyfedd. Mae pobl di gweld cysgodion o gwmpas y lle. Ti'n gwybod beth sy'n really scary? Mae bobl di reportio gweld dyn really blin mewn cot hir. Beth â chdi? Wel, ia. O, mae hwn yn dywyll! Mae nhw wedi gweld plant bach a clywed plant bach yn rhedeg rownd. Pam mae bob tro plant? Dwi'n gwybod. Pam mae'r twneli yma? Dwi'n mynd all, dwi'n mynd sens i fi. Wel, ti'n gwybod y dyn, Joseph Williamson? Wel, dwi wedi edrych fewn i'r hanes, a mae'n holl fath o storis, ond mae yna stori lle yr un mwyaf tebygol be mae pobl yn meddwl ydy bod o di adeiladu hyn i gael gwaith i bobl ar ôl yr hyfel, achos oedd Lerpwl yn reit ddi-waith ar un amser. Ond, y storis arall ydy bod oedd o yn involved efo pethau fel occult. Felly oedd o mewn fel secret society, ti'n gwybod fel Illuminati fath o beth, a fod yna pethau fel ritualistic yn digwydd yn y Tynelli. Dwi'n coelio hynna. Wel, dyna dy storis dwi'n licio. Dwi'n coelio hynna. Felly, ti'n gwybod, yn y darn nes yma, Amy, maen nhw newydd fatha ffindio fo'n ddiweddar. So, sori, ond mae'n rhaid ni wisgo het. Dwi'n meddwl ni ti edrych yn cute. Byddwch chi fel female Bob the Builder? Mae hwnna'n edrych yn really creepy. Oh, gret. Ti'n edrych yn gorge? Ti'n siŵr? Dwi'n edrych yn gorge yn pob dim, ddo. Dwi'n edrych fel lemon. Barod dim? Os di gorod, os di gynta, ac i di deitha fi os mae'n saff. Bydda'n ofalus, Aim. Oh my god. Oh my god, fe trefn gweld yn byd. Oh my god, mae'n really dywyll. Mae hwn yn... Dwi'n mynd licio hyn, ia. Mae'n mor cool. Ti'n gwybod be, mae llygada fi'n chwarae tricia nhw i'n barod. Dwi jyst trio beth i ddisgyn. Fe trefn gweld yn byd. Oh my god. Ti'n meddwl bod o'n eerie? I fod yn onast, ia, fe trefn mi fy meddwl am pethau spooky-wooky yma, cos dwi jyst ofyn marw yn blydi twnnel yma. O, na, dwi'n teimlo really claustrophobic. Mae o'n mynd yn mwy cul, oce? Oh my god!
oedd hyn, a meddwl, oedd hyn yn ffyn, oh my god. Fucking golwg anna fi. Reit, mae'n dechrau mynd yn un, blan. O, dwi wedi ddisgyn yn barod. Be di hynna? Be? Be di hynna? Mae'n edrych fatha thing laughing gas, ond dwi'n actually gwybod beth yna. Bullet cartridges, dyn nhw. Ia. O, ma' hwnna'n afiach. A ma' hwnna fwy yn fan'na hefyd. Ma' loads o'n nhw. Ei, dylwn ni gael 5 munud yma. Na. Ti'n gwybod, dwi'n mynd teimlo'n ofn no. Dwi jyst yn teimlo'n claustrophobic. Dwi'n teimlo'n really claustrophobic. O'n i mwy ofn yn bit arall. Dwi jyst ddim yn dall pam sa rhywun yn enjoyo hyn. Sa'n byd yn Na, yn adeiladu. enjoyable, really. Felly, dwi wedi gwneud yn siŵr bod y boi, y gofalwr, boi, di troi'r golau gyd off i ni. Dwi ddim yn hoff o hynna, o gwbl. Felly'n gweld y byd. Iwo, felly mynd i sbio rhwng ta, o be da ni'n gallu gweld. Nes i'n sbio to all. Ma' hwnna'n really scary. Fedri di literally Sbia? ddim even gweld fatha llaw chdi o flaen chdi. Ti'n methu gweld dim byd? Helo? O, taw, ni di. Dod o land i di. Tybed os oedd yna gweithwyr Cymraeg, Actually, yeah, probably oedd na. dyle fi ofyn. Gwn ta. Helo, oes na ysbrydion Cymraeg yn y twneli yma? Ydych chi'n gallu gwneud i ryw fath o sŵn sydd ddim yn actual dripio, please? Na, dwi'n licio hynna. Hwna definitely drip, hwnnw yn teimlo'n fatha... Footstepi. OK. Na, fatha intentional. Ti'n gwybod beth dwi'n actually yn fel teimlo'n OK. Paid o ddisgyn. Mae o'n wahanol yn y tywyllwch. O, mae'n really lyb yma. Ycha fi. Ti'n teimlo yma? Watcha di weld yn byd. Dwi'n licio fo. Mae hwn fel nynllad yn ei fod, tydi? Hello, spooky. Wedyn da ni gweld literally heb flash. Oh my god. Fedra i'n gweld yn byd. Dwi ddim yn licio twnnel yma. Dyle chdi ofyn rhywbeth fan? Hi. Oh my god, fedrwch chi glwad y ceir a bob dim. Neu tren, hwnna. O, dwi'n ffricio allan bod oedd yn y ddear, so... Mae'r twnnel yma yn literally neu fi teimlo'n chwil. Aio. Wyt ti'n teimlo'n ofn o gwbl? Dwi'n mynd ofyn fel o'n i yn llefydd cynt. Dwi'n ofyn bod o ddan y ddear. Dwi'n mynd licio bod o ddan y ddear. Mae rhaid fod yn onest, dwi'n teimlo'n oce, like... Dwi'n mynd ofyn. Dwi'n ofyn jyst y to yma, clapsio na fi. Dwi'n isio tyr i fi'n landio na fi. Helo? So oedd hi'n syniad Iwan i gwahanu. Dwi ben fy hun. A mae'n really spooky. Dwi wedi ddewis basically corridor really random spooky yma. Dwi'm yn gwybod mae'r flash yn ddangos. Mae'r walia yn spooky. Ycha fi i gyd. Mae'n just afiach. Oh my god. Pa mae'r gola yn mynd off? Hello? Literally ond fedra clywed i'r dŵr. Ond dwi'n meddwl mae'n byd yma, dde. A bob munud da ni'n clywed fatha tren neu ceir rhywbeth yn mynd, a mae jyst atgoffa fi dwi o ddan y ddear, a dwi ddim yn licio hynna.
dim i fi. Amser i ffeindio fi wan, dwi'n licio hyn. Bod gan y lle llwyth o hanes a mae o'n ofnadwy o ddiddorol, nes i ddim gweld na teimlo ddim byd, ond o'na lot o syna dripio sydd wrth gwrs yn gallu cael ei ddeio ar ddŵr, ond hefyd wrth gwrs sef o'n gallu bod yn rhywbeth arall. Dwi'n meddwl, os sa'n ni'n aros yma am chydig o nosweithio, sef o'n debygol alla, sa'n ni yn gweld pethau. Ond y tro yma, oedd o jyst yn rili ddiddorol gweld lle oedd yna gymaint o hanes, a hanes oeddwn ni ddim yn dall hefyd. Yn gadael y Twneli Williamson, dwi dal efo cwestiynau. Dwi eisiau gwybod pam gath nhw i adeiladu, be oedd y rheswm, ac oes yna fwy o gyfrinacha i ddarganfod.